السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين للمتوسط. مرحبا بالجميع. اليوم جبت فرد رقم 2 للسنة الثانية متوسط. الموضوع تلقاو الرابط في صندوق الوصف. تبعوا معايا الموضوع، اللي يبغي يحل يروح صندوق الوصف. نقراو لو تكست تاعنا، نقراو لي كيستيون ومن بعد نجاوبوا مع بعض. La légende de Narcisse. Il était une fois, dans la Grèce antique, un jeune homme d'une grande beauté appelé Narcisse. Il était très fier de la perfection de son visage et de la grâce de son corps, et il ne manquait pas une occasion de contempler son reflet dans l'eau. Il pouvait passer des heures à admirer ses beaux yeux, son nez, sa bouche et ses cheveux châtains. En effet, Narcisse était amoureux de lui-même. Un jour, il passa d'un petit lac qui reflétait son image. « J'aimerais pouvoir t'embrasser », se dit le jeune homme en se penchant au-dessus de l'eau. Le désir d'embrasser sa propre image devint si grand que Narcisse, s'approchant encore de l'eau, perdit l'équilibre et tomba. Ne sachant pas nager, il se noya. À l'endroit de sa mort, poussa et apparut pour la première fois une fleur parfumée qui porte son nom. Voilà, هذا le texte. الآن نروحوا نشوفوا الأسئلة تاعنا. Qui est le héros de cette histoire? Où se passe l'histoire? Narcisse est le nom d'une fleur, d'un fruit ou d'un arbre. Je choisis la bonne réponse. Réécris les phrases ci-dessous qui répondent par vrai ou faux. Narcisse était très beau, il savait bien nager, il tomba dans un lac, il passait ses heures à contempler son reflet dans l'eau. نقرا هاد les phrases et je réponds par vrai ou faux. Transforme ces verbes en nom à l'aide des suffixes age, mention. Nager, la, passer, le. Il passa d'un petit lac qui reflétait son image. Souligne la proposition subordonnée relative et entoure le pronom relatif. 6. Le jeune homme est tombé dans l'eau. Réécris cette phrase en la commençant ainsi. Les jeunes hommes. 7. Met au passé composé. Narcisse, perdre l'équilibre. 8. Complète. Le type de ce texte est, on peut le classer parmi les. الآن نروحوا نشوفوا la production écrite واش هي. Tu as étudié la légende d'Icare à l'école. À ton retour à la maison, tu as décidé de la raconter à ton frère. La légende d'Icare قريتها في المدرسة وغادي تحكيها للأخ تاعك. Et toi de la boîte à outils, عندك les noms, un garçon, une légende, le père, les ailes, le conseil, le soleil, la mer, la cire, un oiseau. Les verbes être, essayer, voler, fabriquer, écouter, s'approcher, fondre, tomber. Emploie le passé composé et fais attention à l'accord du participe passé. هاد لا ليجوند انا غادي نعاود نكتبها لكم، مي ندير فيديو سبيسيال لي ليجوند كامل كتبوا الوضعيات الادماجيه عن الاسطوره لا ليجوند ام يقين للمتوسط، يخرج لك كامل الوضعيات. الان اللي يحب يحل الموضوع يدير بوز ويحل الموضوع. نرجعوا حنايا نحلوا الموضوع مع بعض. الوغ لو تيكست تاعنا واش راه يقول؟ لا ليجوند دو نارسيس. نارسيس هذا كان ان جون اوم شاب من لا غريس اللي هي اليونان، وكان عنده جمال كبير بزاف، جمال رائع. كان سموه نارسيس. كان تيلمون فيير دو لوي، كان فخور بلا بيرفكسيون، يعني جمال الوجه تاعه والجسم تاعه. كان ما يخليش اي وقت غير من يشوف روحه في الماء يبدا يفتخر بنفسه. ويل باسي دي زور، كان يفوت ساعات وساعات وهو يشوف في عينيه، في نيفه، في فمه، في شعره، في لو كور تاعه. كان مخلوع في روحه كما نقولوا حنايا. واحد المره فات على ان لاك اللي هو نهر وشاف صوته. واش دار؟ قال نارسيس كوم تو يبو، يعني هضر مع نفسه شعل انت شباب. ماذا بيا لو كان il n'existe aucune merveille plus grande sur terre. متى واحد يعني كيفك في الارض. لو ديزير دو تومباسي، بغا يسلم على نفسه تالمو عجباتو نفسه. دونك بدا يقدم حتى طاح. من طاح هو ما يعرفش يعوم، دونك غرق، يسو نوايا. في هذاك المكان واش صرا؟ طلعت اون فلور، ورده بارفومي اللي اسمها على اسمه اللي هي نارسيس. هذه هي لا ليجوند دو نارسيس. Alors qui est le héros de cette
histoire. Le héros de cette histoire est un jeune homme. تنجم تكتب هاك. Un jeune homme. Ou dire appelé Narcisse. ولا تكتب Narcisse مباشرة كيما تحب. Où se passe l'histoire? ندير où se passe l'histoire عفوا ننجم نقول l'histoire se passe au bord d'un lac. قال لك هنا un petit lac. Donc au bord d'un lac. Voilà. Narcisse est le nom d'une fleur, un fruit ou un arbre. C'est une fleur. ها هي لا. Une fleur اللي سموها Narcisse. Réécris la phrase. ومن بعد répond par vrai ou faux. Narcisse était très beau. Oui. قال لك une grande beauté. Donc vrai. Il savait bien nager. Non. قال لك ne sachant pas nager. Donc ما يعرفش يعوم. Faux. Il tomba dans un lac. Oui. Voilà. L'eau perdit l'équilibre et tomba. Donc يسقط في lac. Vrai. Il passait ses heures à contempler son reflet dans l'eau. Vrai. Il passait des heures. يفوت ساعات وهو يشوف في نفسه ويعني يشكر في نفسه. Alors هنا قال لك transforme les verbes en nom. احنا تعلمنا باللي من الفيرب لو نون نعيطوا لها لا نوميناليزاسيون. هاد لا نوميناليزاسيون لازم نزيدو دي سوفيكس في الاخير تاع لو راديكال تاع لو فيرب ويعطيني اسم. وطبعا ندير لا ولا لو. صح. ناجي تعرفوا كامل بلي سي لا ناتاسيون. لا ناتاسيون. داكوغ. السباحه. باسي سي لو باساج. داكوغ. وهذا الدرس ما عندوش قاعده ثابته باش تعرفوا انت تحط سيون ولا ما ولا هو بالاكتساب. يعني هذا الدرس قريناه من السنه الرابعه ابتدائي والخامسه والاولى والثانيه تبدا يعني يولي عندك رصيد لغوي على الافعال كيفاش تولي في لو نون. باغ اكزومبل لو كان نقول لك لافي تقولي لافاج. داكوغ. ناجي ناتاسيون. سما كلمات اللي تعرفهم ولا عندك مكتسبات قبليه. Alors il passa d'un petit lac qui reflétait son image. قال لك سولي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. هذه ثاني مكتسبات قبليه قريتوها في سنه اولى متوسط. لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف اللي هي لا كي refléter son image بصح بشرط انه يكون قبلها un nom اللي هو لاك. دونك هذه كي je souligne هذه la proposition subordonnée relative. Et entoure le pronom relatif هو qui. من كي refléter حتى لهنا proposition subordonnée relative. le pronom هو qui. لو كان قال لي antécédent نقول له لاك. الاسم اللي قبل كي هو l'antécédent. صح. Le jeune homme est tombé dans l'eau. Réécris la phrase en commençant par les jeunes hommes. هنا شو معناتها؟ يعني singulier pluriel. Les jeunes hommes et c'est le verbe être يولي sont. هنا عندي le passé composé. L'auxiliaire est يولي sont. Tomber. Et بصح كي عندنا être يروح يشوف le sujet اللي راه au pluriel نزيد s de pluriel. Donc, dans l'eau, c'est invariable, ما يتحولش. Très bien. لو كان عاطيني avoir ما نروحش نشوف le sujet. Attention. Narcisse, perdre l'équilibre. قال لك كتبه في الباسي composé. هذا le verbe نديره مع l'auxiliaire avoir. Donc, a perdu. Perdre, c'est un verbe du troisième groupe. A perdu l'équilibre. Le type de ce texte est narratif. ما هو لا explicatif, لا descriptif, لا والو narratif. يحكي لنا قصة. Donc on peut les classer parmi les légendes. أسطورات. Très bien. الآن نروح نشوفوا الوضعية تاعنا. Alors الوضعية قال لك احكي لا ليجوند ديكار اللي قريتها في المدرسة الأخ تاعك. ها هي لا ندير العنوان تاعي لا ليجوند ديكار. C'était un petit garçon grec. كان طفل صغير يوناني. أيا ودائما نقولوا la légende raconte. D'accord. La légende raconte ou la légende dit.
La légende raconte que, ou la légende dit que. Alors, la légende raconte qu'il a voulu voler grâce à des ailes en cire que son père Dédale lui a fabriquées. Donc, l'ab تاعه صنع له أجنحة من الشمع وبغى يطير بهم. Icare n'a pas réussi à s'envoler car il n'a pas écouté les conseils de son père. ما قدرش يطير لأنه ما سمعش النصائح تاع الأب تاعو. Alors, il est tombé dans la mer, سقط في الماء, car la chaleur du soleil a fait fondre la cire. علاش طاح؟ لأنه لأنه حرارة الشمس ذوبت الشمع اللي مصنوعين بهم الأجنحة تاعو. Depuis ce jour, la légende d'Icare se transmet de génération en génération. من هذاك الوقت أسطورة إيكار راها تتداول وتنتقل من جيل لآخر. هذه هي la légende d'Icare. Voilà, وصلنا لا fin de la vidéo. J'espère عجبكم هذا الموضوع. نلقاكم إن شاء الله في فيديو آخر بإذن الله. إذا عجبكم ما تنساوش لايكي بارتاجي أبوني.